Nyob zoo na yom ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no yog hnub vas thib 24 lub 8 hli ntuj xyoo 2026. Ntawm no kuv yuav coj kuv tus tub no wb los thaij video ua si na. Kuv yuav los hais lus Nplog me ntsis rau nws, los yog hais tias hais lus Hmoob es nws ho teb ua lus Nplog rau peb mloog si na. Seb thaum nws me me no nws hais tau cas lawm hnub loj nws ho hais laij li cas na, kom lawm hnub loj nws thiaj li tau pom nws cov duab thiab yom. Hais nyob zoo seb me tub, nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ntawm no kuv paub yuav los no coj kuv hais lus Nplog na. Nyob zoo na, npog tau hais lus Nplog. Me tub, no lo lus Nplog hais tias ກິນເຂົ້າ no yog lus Hmoob hais cas? Lus Hmoob hais noj mov. Noj mov los? ກິນນ້ຳ no ne? Haus dej. Haus dej no los? Es yog li peb lus Hmoob hais tias noj mov no ne, lus Nplog hais cas? Tsis hais tau, puas tau hais. Noj mov hais cas? Noj mov ກິນນ້ຳ ກິນເຂົ້າ. ກິນເຂົ້າ. Haus dej ne? Haus dej. ກິນນ້ຳ. ກິນນ້ຳ. Ces thib no phaub yuav noog no, saib zoo nram no mas. Ub, mob rwj los? Nyob saum toj, ok lawm los. Ces thib no phaub noog na, phaub yuav noog koj txuas ntxiv na. Es nim no lub pob ntseg hais cas? Hais kom meej hais kom yog. Es lub qhov ntswg hais cas? Dav, dav yog lub taub ntswg yom. Es no lub qhov ncauj ne? Paj. Cov kaus hniav ne? Khiaub. Es cov plaub muag no ne? Khiub. Es tus nplaig ne? Tus nplaig, tus nplaig, khiub. Tus nplaig ne? Lin. Lin. Es cov plaub hau ne? Cov plaub hau. Plaub hau ne? Phom. Phom. Sab tes. Sab tes. Mws. Mws. Cov ntiv tes. Hais dua ib zaug ntxiv. ນິ້ວມື. ນິ້ວມື. Cov rau tes. ຄິ້ວມື. Cov rau tes. ຄິ້ວມື. ຄິ້ວ, ຄິ້ວມື. Tsis yog. ເລັບມື. Hais dua ib zaug ntxiv. ເລັບມື. ເລັບມື. Es sab ko taw. ຕີນ. ຕີນ. Cov ntiv taw. ນິ້ວຕີນ. ນິ້ວຕີນ. Cov rau taw, cov rau taw ib yam cov rau tes no na. ຄິ້ວ. Tsis yog. Tsis nco qab los? Zoo ib yam cov rau tes mas. Cov rau tes hais cas? ເລັບມື. ເລັບຕີນ. ເລັບຕີນ ແມ່ນບໍ່? ເລັບຕີນ. Mas no ces sab caj npab ne? ແຂນ. ແຂນ. Es ntawm qhov ntug ntug no ne? ກ້າມ. ກ້າມ. Saum lub xub pwg no ne? Npaj. Npaj. Es lub plab ne? Lub plab ne? Lub plab ne? Thom. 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 Txhob khaws ncauj. Txhob khaws. Ua cas? Es cia li hais. Hais li koj ntag. Thoob. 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 Lub taub hau, lub taub hau. Taub hau tas ces tsuav. Huab. Tau mws, tau mws, tau mws, tau mws, tau mws. Bye bye, bye bye, bye bye cov aib tid. Bye bye cov aib nyob tid tiag. Bye bye mas tid ne. Bye bye mas, bye bye. No ces yog kuv tus tub hlob na, hnub nyoog yog 4 xyoos thiab 2 hlis no na, tab sis tsis tau coj mus kawm ntawv na, cia kom nto 5 xyoos 6 xyoo na, tseem me aiv na. Nai no.